Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Атәылауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҿы аҭыԥ ааннакылоит аиҿкаара ҿыц Аԥсны жәлар рконгресс. Ԥсшьара, мамзаргьы усутә визитла ҳтәыла иаҭаауа аҳәаа ишаахысыз еиԥш, рылаԥш зықәшәо аҩырақәа аҳәынҭқарра ахаҿра ахьынӡаадырԥшуа. Рашәарамза 1 аԥсшьарҭатә сезон алагамҭазы аусура хацнаркраны иҟоуп Тамшь амшын аԥшаҳәаҿы зыргылара иаҿу аԥсшьарҭа ҭыԥ ахьтәоу асцәа. Ихыркәшоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟазаара. Москва Аслан Бжьаниа дырԥылеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак, аҳауатә транспорт афедералтә маҵзура аиҳабы, аҳәынҭқарратә гаԥса адиректор хада, ахархәаратә маҵзура анапхгаҩы, иара убас егьырҭ Урыстәыла амчрақәа рхаҭарнакцәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб мшаԥымза 26 рзы аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Атәылахьчара аминистрра анапхгареи иареи реиԥылараҿы арбџьармчқәа рырҿиара азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Иалацәажәон аҿар арра маҵзурахьы ааԥынтәи рнаԥхьара. Хазы иазааҭгылан аныҳәа маи 10 иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Имҩаԥысит аԥыза-министр Александр Анқәаби Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи реиԥылара. Уи аҟны аҳҭнықалақь ахада аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит усутә визитла Краснодар иҟазаара алҵшәақәа. Далацәажәеит Урыстәыла егьырҭ арегионқәеи аҳҭнықалақьи ирыбжьарҵо аимадарақәеи иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵаразы имҩаԥысуа аусуреи ртәы. Убри инаҷыданы адырра ҟаиҵеит маи 10 рзы аҳҭнықалақь аҿы иазгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рзы. Иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аԥсны жәлар рартистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка, Москватәи амузыкатә театр «Геликон» опера асолистка Алиса Гыцба. Аиԥылараҿы иазааҭгылан аоператә шәаҳәаҩы лырҿиаратә планқәа, Аԥсны иазгәалҭо апроект ҿыцқәа. Шьамтәыла Арабтәи Ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хутаба диԥылеит Шьамтәыла аекономикеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр Муҳаммад Самер Аль-Ҳалил. Абри атәы аанацҳауеит Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра. Аиԥылараҿы ҩ-ганктәи аекономика ахырхарҭала аусеицура иадҳәалоу азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Аиҳаракгьы иазааҭгылан ахәаахәҭра аганахьала аимадарақәа ртәы. Иара убас иазгәарҭеит уи азы алшарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы Аԥсны Жәлар рконгресс аиҿкааратә гәыԥ алахәылацәа раԥхьатәи апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Уи аҿы аконгресс аилазаареи аусура аҳәаақәҵареи ирызкны ажурналистцәа ирырҭоз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Еснагь аус зуло Аԥсны Жәлар рконгресс аилазаара ашьақәыргыларазы иаԥҵан аиҿкааратә гәыԥ. Иара аҿаԥхьа аконгресс алахәылацәа ралԥшаара дҵас ишьҭоуп. Уи азы дара амеханизм аус адырулароуп. Аконгресс иалахәхоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтәи ҳтәылауаа. Иалаҳхуа ауаа даара зыгәра ааго, ажәлар рҿы пату зқәу, ажәлар рҿы ацәажәара зылшо, ахшыҩ змоу, ус иҟоу ауаа имаҷымкәа иҟоуп араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, ҳәарас иаҭахузеи, ҳажәлар аныҟала дара рхаҭарнакцәагьы ҟамло, насгьы иҟамло ауаа аҭакԥхықәра ныҟәызго, урҭгьы ыҟами? Урҭ ралыхраҿы ҳхы иаҳархәароуп иахьа иҳамоу ауаа, араион депутатцәа, ақыҭа депутатцәа, ауаа бзиақәа, пату зқәу, ауаа зажәа наӡо, ҳаицхырааны уахьынтәи аделегациа алаҳхыроуп. Аха ҳәарас иаҭахузеи, аамҭа мцо, уигьы аҽаԥсахуа иҟалоит. Иахьа аӡә дыҟоуп, уаҵәы даҽаӡәы дҟалар ҟалоит. 350 ҳәа ауаа иԥхьаӡаны иҳамоуп. Избанзар, 25 округ ҳамоуп, 10-ҩык, 10-ҩык ҳаԥхьаӡа. Иҟалоит нас 15-ҩык аҭаххар, иҟалоит 20-ҩыкгьы аҭаххар, иҵегьы ҳарҭбааргьы аҭаххар ҟалоит. Аха абри аиҿкаара, ҳара аус ишахәҭоу иааур, ажәлари ҳареи ҳаилибакааны, ҳагәра еибаго ианыҟала, иаҳа имариахоит ари аҩыза азҵаара аӡбара. Аԥсны Жәлар рконгресс алахәылацәа ҳтәылаҿы иаразы хра злоу асоциал-економикатәи алхратә системеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараан абжьгарақәа ҟарҵалоит. Аконгресс аусураҿы Аԥсны Жәлар Реизарахь иалырхуа адепутатцәа рганахьалагьы ҳаԥхьаҟа аиҭакрақәа ҟаларц абжьгарақәа аздырхиоит. Иаахҵәаны иуҳәозар, ҳажәлар иахьырмыхәо рацәоуп. Избанзар, иалаҳхуа ауаҩы иаԥхьа аҭакԥхықәра ыҟаӡам. Далаҳхит, нас иара ииҭаху ҟаиҵо. Усоуп иахьа ҳшыҟоу. Убри аҟынтә убри аҩыза асистема ҟаҳҵароуп. Уа инанаго ауаа, акы, амилаҭ рацәа Аԥсынра иқәынхо зегьы рхаҭарнакцәа ыҟазароуп уаҵәҟьа. Ҩба, аҳәса ыҟазароуп. Абри ҟаҳҵарц азыҳәан абра иаҳҳәоз аквота шьақәҳарӷәӷәароуп, аквотаҿы ианызароуп. Шаҟаҩ аԥсуаа неиуа, шаҟаҩ арманцәа неиуа, шаҟаҩ аурысцәа неиуа, шаҟаҩ абырзенцәа неиуа. Аквотаҿы иҳәазароуп шаҟаҩ аҳәса ҟало. Аокруг, ауаҩы дахьалаҳхуа, ари аԥҳәыс локруг ауп. Даҽаӡәы иҭахны днеиргьы, арегистрациа изыҟарымҵароуп ЦИК аҿы, убыс иаҳҭахуп. Ари ҳәарас иаҭахузеи, иахьатәи апарламент иҳамоу иҟалоуп иргәамԥхар. Избанзар, уи итәоу сара исаҳауала, ицәгьа ирбом даҽазныкгьы инхар уа апарламент аҿы. Уи еилкаауп, мап ацәыркыр ҟалоит. Аха сара сазҵаауеит, абри ҳпарламент, ари зпарламентыда? Аԥсны жәлар рпарламент акәу, ари Америкаа иртәу? Аԥсны жәлар рпарламент акәзар, ажәлар ирыхәо шԥарыдрымкыло? Ну, иаҳҳәап, ирыдрымкылеит. Усҟан ареферендум ҟаҵатәыс иҳауеит. Убри аҟынтәи сара сгәы иаанагоит, апарламент иалоу иахьа, уа аҭакԥхықәра зныҟәызго ауаа маҷым, урҭ рыхшыҩ еилаҵаны акрыӡбап ҳәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аԥсны Аконституциа ажәзакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаарақәа ирылацәажәо апресс-конференциа иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит аԥсуа бызшәа адырразы уажәы апарламент аҿы изхәаԥшуа азакәан апроект аганахьала. Аԥсшәа ззымдыруа ауаҩы апарламент аҿы дымнеироуп ҳәа ирӡбарц ирҭаху, ирыдыркыларц азакәан, уи 27 нахысоуп аусура ианалаго, макьана аамҭа ҳамоуп. Уи акы. Ҩба, сара срызҵаар сҭахуп, аӡәык-ҩыџьак срызҵаан, аҭак рзыҟамҵеит. Уара шәгәы иаанагои шәара, уахь инааго ашкол иалго иҟалоит уаанӡа аԥсшәа иҵар. Аха 40, 45, 40 шықәса зхыҵуа ауаҩы днаагоит, убри иаарццакны изҵару аԥсуа бызшәа? Нас ари иаанаго убриоуп, амилаҭ Аԥсынра инхо шәшеит ҳәа. Ари аҟаҵара хәарҭаӡам. Ари ауаа иҿанагалар ҟалоит. Ари аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра иахәаӡом. Убри аҟынтә даара иазхәыцроуп абри. Сара агәра ганы сыҟоуп. Уажәы 27 рынахыс аус ауа иҟаланы апарламент ажәлар ирҭаху ауаа ҳазнагар, ари азакәангьы иахәаԥшыроуп. Уи азакәан аԥсахрагьы ауеит. Уи нас аԥсуа хаҵа, аԥсуа ԥҳәызба, ҳәарас иаҭахузеи, лыбызшәа лдыруазароуп. Аха излаҟаҳҵои ҳара? Аурысгьы аԥсшәа иҵо иаразнакала, абырзенгьы иҵо, уи даара иаҳцәыхьанҭоуп. Аԥсуа милаҭ апарламент ахь дцозар, аԥсуа аԥсшәа ззымдыруа днармышьҭыр, уи сақәшаҳаҭуп. Иҳарҳәо жәдыруама, егьырҭ амилаҭқәа шәа шәбызшәа шәара ишәҵа рҳәеит, нас ҳа иҳамҵозар жәбап рҳәеит. Са сгәаанагара убыс исҳәон, иаҳҳәап, 27 шықәсанӡа аԥсуа дахьцалакгьы аԥсшәа ззымдыруа даднакылаӡом, егьырҭ амилаҭқәа ҳҳәап, аамҭа руҭаргьы ауеит. Иахьа мчыла, аӡәгьы цәымӷыс иҟарҵоит, мчыла идурҵо, дара рхаҭа ирҵоит ҳа иаҳҵар. Аԥсны Жәлар Рконгресс аиҿкааратә гәыԥ алахәылацәа рзы ари раԥхьатәи еиԥыларан. Уи аҟны излазгәаҭаз ала, иаарласны аконгресс аиҿкааратә гәыԥ анапхгаҩи амаӡаныҟәгаҩи алххоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра излаанацҳауа ала, лаҵарамза 4 инаркны 7-нӡа аконсултә ҟәшаҿы ауааԥсыра рыдыркылоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 13 асааҭ рҟынӡа. Убри аан хәышықәса ҿҳәарас измоу ихиоу Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара залыршахом. Зыӡбахә ҳәоу аамҭа иалагӡаны ирыдыркылоит хәышықәсатәи атәылауаҩ шәҟәы аиуразы иеизго адокументқәа змоу, заа асиа иҭаргалаз ауааԥсыра. Очамчыра араион Тамшь ақыҭа амшын ахықәан аԥсшьарҭа ҭыԥ ахьтәы уасцәа аргылара иацырҵоит. Аусурақәа рымҩаԥысшьа, ахыбрақәа ахархәарахь ианрыҭахо аамҭа, аԥсшьарҭа аҩны зныкала заҟаҩы аднакыларц алшо Даурен Аԥшьба ианҵамҭаҿы. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы имҩаԥгаз аицәажәарақәа рнаҩс Урыстәылатәи афирма Библио Глобус ахаҭарнакцәа аргыларатә усурақәа хацдыркит Тамшь ақыҭа амшын аԥшаҳәа ахықәан. 12 гектар иахьаҵанакуа адгьыл аҟны иргылахоит аҩн хәыҷқәа 150. Дара ҩба-ҩба ҭыԥ рымоуп, даҽакала иаҳҳәозар, ҭаацәарак ирызхоит. Иара убасгьы аԥсшьарҭа ҭыԥ аинфраструктура зегь ҿыцны иҟаҵахоит. Уахь иаҵанакуеит аӡеизгарҭа, аӡрыҵеизгарҭақәа. Аԥсшьарҭа ҭыԥ ашҟа инаргоит афымца лашара, идыргылоит акрыфарҭеи абасеини, хазы иҟарҵоит азеиԥш нхарҭа, аус зуа џьоукы аҩныҟа имцакәа иаанҿасырц рҭаххар. Аргыларатә усурақәа назыгӡо руалафахәы акырӡа еиҳаракуп. Уи иабзоураны Очамчыра араион абиуџьет ахашәала маҷымкәа иаланагалоит иахьагьы. Ҳәарада, нас, ижәбоит, ара уажәы аргыларақәа цоит, нас, иара ишҳәо еиԥш, араҵәҟьа амза июнь аказын иаартхоит, аусура иалагоит. Ҳәарада, ари араион азыҳәан даараӡа ицхыраагӡоу усуп, раԥхьаӡа инаргыланы ашәахтәқәа абри абиуџьет ашьақәыргылараҟны иазгәаҳҭарц сҭахуп, абраҵәҟьа иара абри аусура иалагеижьҭеи, нас абраҵәҟьа аус ируа аҟнытә 5 миллионк рҟынӡа араион ишаланагалахьоу, нас ацәажәарақәа азгәаҭара шыҟоу ала, нас сынтәа иара ҳбиуџьет аан маҷк аиҵахарақәа ҳамоуп, аӷьырак иара абри аобиект ихнаҩоит ҳәа абас еиԥш ацәажәарақәа цоит, нас дара ишырҭаху аусқәа убыс иманшәалан иалҵыр ицар, нас аԥсшьаҩцәа иахьахәҭоу ишахәҭоу, нас ижәдыруеит ари ачымазара ҿкиоу егьиу, нас абарҭқәа ҵыԥх еиԥш хәыҷык асезон абри акурорт иадҳәало еиԥымҟьакәа ицар, нас аусқәа маншәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абраҵәҟьа нас аус зуа ауааԥсыра аусура иалаго абри амаҵ азызуло 170-ҩык иреиҳаны, нас 200-ҩык рҟынӡа абыс еиԥш иазгәаҭаны иҟоуп. Нас убырҭ зегьы-зегьы абра ҳқыҭақәа, иара Тамшь ақыҭа, иааигәоу егьырҭ ақыҭақәа, Очамчыра араион акәым, ара ашәҟәы рҽанырҵахьеит, нас аусура зегьы егьырҭ араионқәа рҟынтәигьы, нас абраҵәҟьа ауалафахәы роулоит, ауалафахәгьы зегьы иреиҵоу ауалафахәы, нас абра аус зуло 22 000 мааҭ ыҟазаауеит. Ари нас сезонла акәӡам, иара аӡынгьы аус ауа ҳәа абас еиԥш иазгәаҭоуп. Уи адагьы нас араҵәҟьа иҵегьы аиҵыҵра ргәы иҭоуп, дара иҵегьы иацырҵоит, нас ҳгәыӷуеит иҵегьы аусқәа маншәалахап ҳәа. Аргыларақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа игәарҭеит адгьыл аҵа зеиԥшраз, избанзар уи азҵаара акыр ихадоуп амшын ахықәаҿ идыргылоу ахыбрақәа рзы. Аргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит аԥсабара аԥхасҭа амҭаӡакәа. Тамшь ақыҭа амшын ахықәан аргыларақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа ара иҟан аекологцәа. Урҭ азин ҟарҵеит аргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Абраҟа уажә сара сышьҭахь ижәбоит аевкалипт ҵлақәа. Урҭгьы зегьы еиқәырхоуп, аӡәгьы дрыламкьысӡеит, иԥырымҟаӡеит. Библиоглобус ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, сынтәа аԥхын аԥсшьацәа рыдкылара алагара ргәы иҭоуп. Зныкала аҩнқәа рҟны рыԥсы ршьарц рылшоит 300-ҩык. Дара рзы иаԥҵахоит аҭагылазаашьа бзиақәа. Уажәнатә амшын ахықәахь уназго амҩа акаҭран ықәырҵахьеит. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп аԥсшьарҭа аҩны ахьтәоуазцәа аусура ианалагалак, аԥсшьаҩцәа рымаҵ зуа аҩныҟа ицаны иаарц зҭаху рзы автобус абжьаҵара. Уажәы аԥсшьарҭа ахархәарахь ианрыҭалак ашьҭахь аусзуран иҟоу рсиақәа шьақәдыргылоит. Ҷыдала зҿлымҳара азыҟаҵоуп ԥсшьара иаауеи иара аҭыԥ ирыхьчара азҵаара. Ажәакала иаҳҳәозар, ахьтәоуазцәа Тамшь ақыҭан аргылара ауааԥсыра усурҭа ҭыԥлеи ауалафахә бзиа рызшәареи рус аҟны акырӡа ицхраагӡаны иҟалоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿы агәалашәаратә баҳча захьӡыз акциа мҩаԥган. Уи еиҿыркааит Россотрудничество ахаҭарнакра, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа адгыларалеи Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи Фудокан каратэ азы ассоциациеи. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол аҵаҩцәеи Россотрудничество ахаҭарнакра аусзуҩцәеи ашкол ашҭаҿы еиҭарҳаит 16 ҵла Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәаразы. Абызшәа зегь раԥхьа игылазароуп, еиҳараӡакгьы аԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Абас ихәыцуан, иагьхәыцуеит иахьагьы зыжәлар ирыхӡыӡаауа зегьы. Аԥсышәала ицәажәо аҩырақәа еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара иагхо иалагеит уахьынаԥшы-ааԥшлак. Иара улаԥш иҵашәогьы иҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа узрызҳәом, зегь рыла иахьмаҷу азы. Ари атема аҵакы еиҳа инарҭбааны Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳҳәынҭқарреи ҳбызшәеи реиқәырхара иашьагәыҭоуп ҳбызшәала ацәажәара, иара ала ҳҿыхәҳәара. Ԥсоу инаркны игарынӡа аԥсуа ҳәынҭқарра шакәу дырҵабыргуазароуп ҳтопонимикатә хьыӡқәа, ҳадәқьанқәа, ҳафишақәа, ҳаплакатқәа ирну аинформациа. Асас аҳәаа данахыҵлак иблала ибо адҩыларақәа ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәозароуп. Уахь иаҵанакуеит аӡыргарақәа рҿы иҩу аҩырақәагьы. Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 17-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, аӡыргарақәа рҿы аԥыжәара амазароуп аԥсуа бызшәа. Аха ҳара иаҳбоит ари азакәан иқәныҟәо даара ишмаҷу. Уи арҵабыргуеит сышьҭахь икыду аӡыргарақәа. Ари аҩыза уԥылоит шьаҿацыԥхьаӡа. Аӡыргаратә ҭыԥқәа ааныркылоит ажәак аԥсышәала изным адҩылақәа. 2007 шықәсазы аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 17-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, агеографиатәи атопонимикатә хьыӡқәеи, икыдырҵо адҩыларақәеи, амҩатә рбагақәеи ҩызароуп аԥсуа бызшәала. Ианаҭахха, иара убас урыс бызшәалеи англыз бызшәалеи. Урысшәалеи англыз бызшәалеи иҟаҵоу адҩылақәа форматла аҳәынҭқарратә бызшәала иану еиҳамзар ауп. Абри ижәбо аӡыргара азакәан иақәшәоит. Аха ари акәзар, азакәан еиланагоит. Аӡыргарақәа хлаԥшра арҭоит араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа. Ҳара ҳадҵаалеит Аҟәа ақалақь ахадара, ара иаԥҵоуп аусмҩаԥгатәқәеи аӡыргареи реиҿкаареи рзы аҟәша. 10 мза ҵуеит ари аҟәша иҿыцны аус ауеижьҭеи. Излеилкаахаз ала, уаанӡа аамҭала уи аусура аанкылан. Ари аамҭа иалагӡаны 50 инарзынаԥшуа аилагарақәа змаз аӡыргарақәа кыдырххьеит. Даҽа 15 ҳа ҳҭнықалақь аҿы уи рзыԥшуп. Акт ҳаҩуеит, изтәу дҳаԥшаауеит, аилагара шыҟоу иаҳҭоит, 10 мш рыҩныҵҟа ириашароуп. Ианимыриашалак, еиҳарак 80% ҳзацәажәахьоу ма икнырхуеит, ма излауала идыриашоит. Ну, ареклама уи унадххылан иузымриашозар, зынӡа икнызхуа ыҟоуп. Иақәшаҳаҭым рус, азакәан ишаҳәо ала, апрокуратурахь иҳашьҭуеит аусқәа. Уахь иҳашьҭызгьы ыҟоуп, апрокуратурала ирӡбақәаз аусқәагьы ыҟоуп. Излауала, мчыбжьык ахь знык-ҩынтә ареид ҳасабла агород ҳаналмысуа ыҟаӡам. Убас аилагарақәа змаз амобилтә еимадара Аҟәафонаа рӡыргарақәа Леон имҩаду аҿгьы аҭыԥ рыман аакьыскьанӡа. 10-11 цыра кнаҳхит. Уи изтәыз ианраҳҳәа, 10 мшгьы аԥшра азымхаӡеит, иашоуп, агха ҳаман рҳәан икнырхит. Аӡыргарақәа кнарҳаанӡа иахәҭоу адокументқәа еизыргоит. Ианыло атекст Аҟәа ақалақь Ахадара аӡыргара аҟәшаҿы иақәшаҳаҭны рнапы аҵарҩуеит. Ари закәанла ишахәҭоу. Ареклама кназҳауа зегь раԥхьа абра ҳахны дааироуп. Арзаҳал алаиҵароуп, абас, абас исҭаху ҳәа. Икнеиҳарц иҭаху амакет ааигароуп абра, ҳахәаԥшыроуп, шаҟа азакәан абызшәа иаҵанакуа, иаҵанамкуа еиланагома, аразмерқәа, нас, аҭбаара, зегьы-зегь, агород аԥшра рҽеиуама, имырҽеиуама, убри зегьы-зегь ҳахәаԥшны, убри ашьҭахь ақалақь ахада зегьы-зегь еиқәшәазар, инапы аҵаҩуеит, азин иҭоит абри, ну, анҵамҭа кнаҳарц. Уаанӡа хәыҷык убри амомент бжьаханы иҟан. Иахьырҭахыз икнарҳауан, ишырҭахыз икнарҳауан, ирҭахыз анырҵон, хәыҷык ахылаԥшра хәыҷык имаҷын. Даара ирацәоуп. Икнарҳаит, ну, магазинума, организациак аума, агьума, акы ыҟан. Нас иадыркын, иқәсны ицеит, ани икнарҳаз уа ишкнаҳаз иаанхеит. Аӡыргарақәа ахьыҟарҵо аҟазарҭақәа рҿы аклиент еснагь диашоуп ҳәа иҟоу апринцип иқәныҟәоит. Аҟазарҭа аҭакԥхықәра аӡам уи ианыло абызшәазы. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳазҭааз аусзуҩцәа ирҳәеит дарбанзаалак аӡыргара ҟазҵо ишиабжьаркуа аԥсуа бызшәа аԥыжәара ауа ишҭыжьтәу. Аиҭагаҩгьы дрымоуп. Иаҳҳәо ҳхазҵо дубап, аха мап зкыз ҳара ҳганахьала азин ҳамаӡам мчыла акы ирҟаҵара ҳәа азгәарҭеит ҳаиҿцәажәараҿы. Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа машьынала ҳрылсит, урҭ рхаҿра дрыԥшӡозаргьы ҟалап икнаҳау аӡыргарақәа. Аха иҳацәтәымуп, аԥсышәала ицәажәом. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа адәқьанқәа, асасааирҭақәа, ақьафурҭақәа, абылтәы ҭирҭақәа рҿы уи аганахьала? Урҭ рыхьӡқәа шамахамзар тәым бызшәала иануп, урысшәала ма англыз бызшәала. Араҟа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит, аҳәынҭқарратә бызшәазы аӡыргарақәа рзы азакәан иахьазы иалнаршаӡом обиектқәа рыхьӡқәа хымԥада аԥсышәала рыҟаҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 24 рзы Урыстәыла атеатр ду асценаҿы арежиссиор Никита Михалков испектакль «Жәаҩа» аӡыргара мҩаԥысит. Ари акультуратә усмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аспектакль Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 75 шықәса ахыҵра иазкуп. Араҟа иаарԥшуп 18 шықәса зхыҵуа ачечен ҷкәын Умар иҭоурых. Уи ахара идҵоуп ааӡара дызгаз иаб аурыс афицар ишьразы. Иара ихароу-ихараму еилдыргоит 12-ҩык аӡбаратә латәаҩцәа. Аспектакль ахореографс дамоуп Москва еиҿкаау акәашаратә ансамбль «Амцабз» анапхгаҩы Лаша Марыхәба. Ачечен ҷкәын ироль наигӡоит ансамбль акәашаҩ Рамиз Киелбиев. 2007 шықәса рзы Лаша Марыхәба афильм «Жәаҩаҿы» иҽҭиххьан. Аспектакль афинал ахәаԥшцәа рзы ишақәымгәыӷуаз ала ихыркәшахеит. Атеатр ду асценахь ицәырҵит 26-ҩык ансамбль «Амцабз» акәашаҩцәа. Ахара здыз Умари дареи еицынарыгӡаз акәашара ҵакыс иаман ахақәиҭреи, агәыҳалалреи, афырхаҵареи, ажәларқәа реиҟарареи. «Амцабз» анапхгаҩы Лаша Марыхәба иажәақәа рыла, атеатр ду асценаҿы ансамбль ақәгылара ахҭыс дуны дахәаԥшуеит. Арежиссиор Никита Михалков аус ицура иаҭахуп аџьабаа рацәа. Даара иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ас еиԥш алшара ахьҳаиҭаз ҳәа азгәеиҭеит Лаша Марыхәба. Лаҵарамза 21 азы аспектакль дырбахоит Екатеринбург. Ансамбль акәашацәагьы уахь инаԥхьоуп. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа Очамчыра араион аҟны ацқьара иамшны ирылаҳәан. Араион ахи аҵыхәеи иқәыргон агәамсам, еилырхуан аҵлақәа, идрыцқьон апаркқәа. Ажәакала, араион аҟны ихацыркуп акурорттә сезон аҽазыҟаҵара. Дасу ирыҵаркуа аҭыԥқәа ррыцқьара иалагеит шьыжьнаҵы. Тамшь ақыҭа ахархәара аман атехника ҷыдагьы. Ареспубликатә мҩаду аҿықәқәа рҿы изызҳаз ажыц аҵлақәа уҳәа рықәгара иаҿын. Иахьа инаркны салагеит, абра аграницоуп, Кындыӷ ҳара ҳаграницаҿоуп. Лашькьындарынӡа ирҭбааны уахьгьы арахьгьы арыцқьара сгәы иҭоуп. Аганаҿы иаанымхеит ақыҭа ауааԥсыреи ашкол хәыҷқәеи. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа акәша-мыкәша, ақыҭа агәаҿы уҳәа, еиҳа ауаҩы илаҿ иааиуа аҭыԥқәа дрыцқьон, ирыԥссон, еизганы иқәыргон агәамсам. Ареспубликатә мҩаду аҿы аӡиасқәа ирхо ацҳақәа рҿгьы ҩнапыкла аусурақәа мҩаԥысуан. Дара аныдрыцқьалак анаҩс иазгәаҭоуп абаркьылқәа рышәра. Ақалақь уахьналало активра бзиа аадырԥшуан анхацәеи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи. Аусурақәа амҩаду хадаҿы изламҩаԥысуаз ала, машәыр ҟамларц азы дара ирхылаԥшуан аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа. Шьыжьнаҵы аусура еилашуан араион ахадара акәша-мыкәшагьы. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра, араион анапхгара, ақалақь арыцқьара, ахаҿра аиӷьтәра иалахәын. Ари зегь зыҟаҳҵо, аԥхын мшқәа, аԥсшьара мшқәа аауеит, ирацәаҩхоит аԥсшьаҩцәа иаауа, нас ицқьаны, ишахәҭоу, ишақәнаго ҳарԥыларц азын абас еиԥш аус еиҿкаатәқәа, аусқәа ҳарҿуп. Нас ирацәоуп ирыцқьатәу, ирацәоуп еиҿкаатәу. Нас ара ақалақь аҩныҵҟа ижәдыруеит ирацәаны хылаԥшра змам анхарҭа ҭыԥқәа, егьи нас убырҭгьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, аха нас убригьы хара имгакәа аус ӡбахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, еиҳараӡакгьы нас иаҳа ауаҩы иблаҟан иахьааиуа, иахьыҵашәо абарҭ аҭыԥқәа, нас дара изтәу идымрыцқьаргьы, нас ргәырҽанаҳҵоит, џьара ҭакԥхықәрак ҳадаҳкылозар акәхап, аха ԥсыхәа ахьынӡамоу ирыцқьан абри, нас 20 шықәса ирыцқьам ахкаарақәа абарҭ зегь рыцқьаны, ицқьаны, ауаҩы иблаҟан иааиртә еиԥш, абас еиԥш аусқәа ҳгәы иҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, араион ахи аҵыхәеи ацқьара аганахьала асанитартә нормақәа зегьы ирықәшәо мышкы-ҩымш ирылагӡаны аҟаҵара залыршахом. Аха аусурақәа араҟа иаанҿасӡом. Араион ахадараҿы аиԥш зеиԥшу аусқәа лассы-лассы рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аԥшьгарала мшаԥымза 28 рзы афорум амҩаԥгара азгәаҭан. Аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы, арҿиаразы, ахархәаразы, Аԥсны аусбарҭақәа рыларҵәаразы иаку аконцепциа алхра иазкуп ари афорум. Аха иҟоу аԥкрақәа инарымаданы, уи амҩаԥгара лаҵарамза 28 рахь иахыгоуп. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Ашьыжьи ахәылбыҽхеи ақәа леиуеит, уахынла 7-12, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.